ropa y de tu ropa. Tú tósele a tu papá. Tósele a papá, mira. Ya te dije que no. Te vas a pegar, güey. Tósele a papi, sí. ¿Tú? Tósele a papi. Apaga el foco. No lo vas a subir, Juan Carlos. Esperas con tus mamadas, vas a ver. Le vas a raspar ahí. Háblale, Juan Carlos. Aquí vemos como una madre no tolera a su hijo, no lo aguanta. Ya está poniendo gorro, que lo agarre otro. Aquí el hijo quiere brincar el muro de Berlín. La montaña, aquí que haga. Saca otra cobija, mira, ahí tienes muchas, sácalas. ¿Qué? Dame la almohada, Juan Carlos. Vemos cómo la madre todavía está poniendo gorro por la almohada después de que quiere poner el cobertor de niño en el suelo. ¿Entiendes que no? Como una chingada. No. Ya. ¡Que no! No te voy a agarrar, no te voy a agarrar.